Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui nyi ma gawˬ le ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˉ k'oˆ peuˬ ve htaꞈ taˍ leh te k'ai a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui praise and worship k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh geh teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ teˇ pfuhˍ koˍ dawˬ taˍ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh a le. ရှေ့မှာပင်လယ်ကြီးက စည်းထားတယ်။ နောက်မှာ ဖာရောမင်း စစ်တပ်ကြီးနဲ့။ ဘယ်လိုလုပ်မလဲ။ ဘယ်သူကူမလဲ။ ဒီဒုက္ခတွေထဲ။ အရာရာ ဖြေရှင်းပေးနိုင်တဲ့ ဘုရား၊ အရာရာ လွတ်မြောက်စေတဲ့ ဘုရား၊ ကိုယ်တော်ရှေ့မှာ ဒီဒုက္ခတွေလည်း မပြောပလောက်ပါဘူး။ မြို့ပေါ်တစ်ခုလုံး အရာရာ သူပဲ လမ်းပြနေခဲ့တယ်။ အရာရာ သူပဲ ထိန်းချုပ်ထားတယ်။ ကိုယ်တော်ရှိရင် ကိုယ်စွမ်းဆောင်ပါပဲ ဖြတ်ကျော်နိုင်တယ်။ ကိုယ်တော်တတ်နိုင်တယ်။ လုပ်နိုင်တဲ့အရာဟာ တိုင်းတာတစ်ခုပဲ။ ဉာဏ်ပညာနဲ့ ဖြေရှင်းကောင်းရှင်းနိုင်လိမ့်မယ်။ တစ်ခါတရံ လူ့အသိနဲ့ တစ်ခါတရံ လူ့အစွမ်းနဲ့ ဖြေရှင်းနိုင်တဲ့အရာတွေ ရှိတယ်။ ရှေ့မှာ ပင်လယ်ကြီးက စည်းထားတယ်။ အနောက်မှာ ဖာရောမင်း စစ်တပ်ကြီးနဲ့။ ဘယ်လိုလုပ်မလဲ။ ဘယ်သူကူမလဲ။ ဒီဒုက္ခတွေထဲ။ အရာရာ ဖြေရှင်းပေးနိုင်တဲ့ ဘုရား၊ အရာရာ လွတ်မြောက်စေတဲ့ ဘုရား၊ ကိုယ်တော်ရှေ့မှာ ဒီဒုက္ခတွေလည်း မပြောပလောက်ပါဘူး။ မြို့ပေါ်တစ်ခုလုံး အရာရာ သူပဲ လမ်းပြနေခဲ့တယ်။ အရာရာ သူပဲ ထိန်းချုပ်ထားတယ်။ ကိုယ်တော်ရှိရင် ကိုယ်စွမ်းဆောင်ပါပဲ ဖြတ်ကျော်နိုင်တယ်။ အရာရာ ဖြေရှင်းပေးနိုင်တဲ့ ဘုရား၊ အရာရာ လွတ်မြောက်စေတဲ့ ဘုရား၊ ကိုယ်တော်ရှေ့မှာ ဒီဒုက္ခတွေလည်း မပြောပလောက်ပါဘူး။ မြို့ပေါ်တစ်ခုလုံး အရာရာ သူပဲ လမ်းပြနေခဲ့တယ်။ အရာရာ သူပဲ ထိန်းချုပ်ထားတယ်။ ကိုယ်တော်ရှိရင် ကိုယ်စွမ်းဆောင်ပါပဲ ဖြတ်ကျော်နိုင်တယ်။ ကိုယ်တော်တတ်နိုင်တယ်။ Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ le, ngaˬ hui maˇ te g'a maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ te laˇ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hk'aˬ g'aˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ pon yawˇ geh teˇ geh jiˇ k'ai-a veuˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ မရှိမဖြစ်ယေရှု k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a chiˇ mvuh gaˇ le. ယေရှု မပြောင်းလဲချစ်နေသူ အဆုံးမဲ့မေတ္တာနဲ့ နဲ့ ဖြစ်သည့်လုံးနဲ့ ဖြစ်နိုင်သောအရာ မရှိဘဲ။ ဘဝမှာ မရှိသဖြင့် ယေရှု အသက်နဲ့ လက်ကင်း အမှန်တရား ခပ်သိမ်းသောအရာတွေ ဖန်ဆင်း၍ ပိုင်သောသူ ကျွန်တော်ရဲ့ဘက်မှာ ရှိနေပါတော့ ဘဝဟာ ပြည့်ဝပြီပေါ့။ ရင်မှာလို အိမ်တိုင်း ပြည့်စုံလို့ မျက်မှောက်တော်ထဲမှာ ကျွန်တော် ရှိနေခြင်းသည် လူတွေကြားမှာ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ရရှိစေပြီ။ ယေရှု မပြောင်းလဲချင်နေသူ အဆုံးပဲ မေတ္တာနဲ့ အမြဲတမ်းချစ်နေသူ ယေရှု ကျွန်တော်အတွက် အကောင်းမြတ်ဆုံး ကျွန်တော် လုပ်ရတဲ့ မေတ္တာရှင် ကျွန်တော်၏ အစွမ်းခွန်အား လူတွေနဲ့ မဖြစ်နိုင် တတ်နိုင်တဲ့အရာတွေ ယေရှုဘုရားရဲ့ မျက်မှောက်မှာ ဝိညာဉ်တန်ခိုးနဲ့ ဖြစ်သည့်လုံးနဲ့ ဖြစ်နိုင်သောအရာ မရှိဘဲ။ ဘဝမှာ မရှိသဖြင့် ယေရှု အသက်နဲ့ လက်ကင်း အမှန်တရား ခပ်သိမ်းသောအရာတွေ ဖန်ဆင်း၍ ပိုင်သောသူ ကျွန်တော်ရဲ့ဘက်မှာ ရှိနေပါတော့ ဘဝဟာ ပြည့်ဝပြီပေါ့။ ရင်မှာလို အိမ်တိုင်း ပြည့်စုံလို့ မျက်မှောက်တော်ထဲမှာ ကျွန်တော် ရှိနေခြင်းသည် လူတွေကြားမှာ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ရရှိစေပြီ။ ဘဝမှာ မရှိသဖြင့် ယေရှု အသက်နဲ့ လက်ကင်း အမှန်တရား ခပ်သိမ်းသောအရာတွေ ဖန်ဆင်း၍ ပိုင်သောသူ ကျွန်တော်ရဲ့ဘက်မှာ ရှိနေပါတော့ ဘဝဟာ ပြည့်ဝပြီပေါ့။ ရင်မှာလို အိမ်တိုင်း ပြည့်စုံလို့ မျက်မှောက်တော်ထဲမှာ ကျွန်တော် ရှိနေခြင်းသည် လူတွေကြားမှာ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ရရှိစေပြီ။ လူတွေကြားမှာ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ရရှိစေပြီ။ Ngaˬ hui teˇ hpaˍ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hkui ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ hpaˍ အဆုံးမဲ့ချစ်သူ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a gaˇ le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, tehˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Yawˇ htaꞈ tehˆ nyi kuiˬ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui chi liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˉ k'awꞈ pon ve teˇ geh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာတောင် သခင်ချစ်လောက်မနက်ဘူး။ ဝေးကောင်းကင်ရဲ့ သခင်ချစ်လောက်မြင့်မားဘူး။ အကျယ်ပြန့်ဆုံးလွင်ပြင် သခင်ချစ်ကိုမမီဘူး။ သခင်ဟာငါ့အတွက် ဘဝမှာအရေးပါဆုံး။ ကိုယ်တော်နှုတ်ကပတ် ယုံကြည်မျှော်လင့်ရာ အိုဘဝတစ်ခုလုံးအတွက် ရပ်တည်ပေးသူ။ ငိုယိုခြင်းတွေမှာ သူကူညီကာ နှစ်သိမ့်ချိန်တိုင်း အမှောင်လမ်းစပျောက်ချိန်မှာ ကိုယ်တော်အလင်းနဲ့ဆွဲခေါ်ယူ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာတောင် သခင်ချစ်လောက်မနက်ဘူး။ ဝေးကောင်းကင်ရဲ့ hk'e chi laˇ mvuhˇ miˬ maˇ bvuhꞈ. Ceh leh suh leh te, teˇ hk'e chi k'o mvuhˇ miˬ bvuhꞈ teˇ ha g'a tehꞈ, g'a maˇ yeˇ pa zuhˬ. Kuˬ laˇ tcuh baˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ k'oˆ na jiˇ maˇ lawˬ leh teˇ hk'e yehˬ chi chi. Teˇ geh suh bon hk'a biˇ biˇ a tehꞈ k'oˆ ve suh lawˬ hk'a tuˬ, oˇ baˬ hk'a chaw nyi yehˬ lo, kaˍ k'oˆ suh leh chi neˇ tuˬ, ve leh teˇ mawˇ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'e chi laˇ mvuhˇ nehˬ bvuhꞈ. Ve heˆ taˇ hk'e yehˬ, teˇ hk'e chi laˇ mvuhˇ miˬ maˇ bvuhꞈ. Ceh leh suh leh te, teˇ hk'e chi k'o mvuhˇ miˬ bvuhꞈ teˇ ha g'a tehꞈ, g'a maˇ yeˇ pa zuhˬ. Ve leh teˇ mawˇ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'e chi laˇ mvuhˇ nehˬ bvuhꞈ. Ve heˆ taˇ hk'e yehˬ, teˇ hk'e chi laˇ mvuhˇ miˬ maˇ bvuhꞈ. Ceh leh suh leh te, teˇ hk'e chi k'o mvuhˇ miˬ bvuhꞈ teˇ ha g'a tehꞈ, g'a maˇ yeˇ pa zuhˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ te hk'e jaˇ, nawˬ htaꞈ maˇ kuiˬ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui k'a k'ai taˍ ve awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ mehˍ taˇ tuˬ hk'e shawˍ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peuˬ leh lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suhˍ iˉ mawˇ htawnˍ htaꞈ g'aw k'a leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ zuhˬ taˍ joˇ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaˇ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ ka ve bon pawehˇ lo k'ai taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, Shiˍ tawˇ hkawˇ g'aw ve suhˍ nawˬ hkanˇ. Awˬ ceuˬ k'awꞈ paw ve chi mvuhˬ liꞈ awˬ to ehˉ te, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ gaˬ la tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ heh taˍ ve yoˬ. Solo kaˇ laˇ tuˬ ve a ma miˬ niˉ suhˍ pehˍ. နှလုံးဒဏ်ရာများ ကုစားပေးသူ အနာမှာ ကိုယ်တော်ရှင်ရှိတယ်။ ခံစားချက်တိုင်းကို နားလည်ပေးသူ ကိုယ်တော်ရှင်ရှိတယ်။ ထွေးပွေထားတယ်။ အားငယ်ပြီး အဖော်မဲ့နေချိန် ဝမ်းနည်းပြီး အထီးကျန်နေတဲ့ချိန် နာကျင်စရာတွေ ခံစား အခန်းငယ် တယောက်တည်း ချိန်ငိုနေချိန် ဘုရားသခင်ရဲ့ နွေးထွေးတဲ့မေတ္တာ နှလုံးတော်ထဲ တဖြည်းဖြည်းဝင်ရောက်လာ ဝေဒနာတွေကို ပျောက်သွား ထွေးပွေခြင်းတွေ ပြည့်ဝခံစား ကျွန်တော်ကိုချစ်တဲ့ ဘုရားသခင်ရှိတယ်။ အမြဲရင်တွေနဲ့ နာကျင်နေချိန် အနာမှာ ကိုယ်တော်ရှင်ရှိတယ်။ ဘုရားသခင်သူရှိတယ်။ နှလုံးဒဏ်ရာများ ကုစားပေးသူ အနာမှာ ကိုယ်တော်ရှင်ရှိတယ်။ ခံစားချက်တိုင်းကို နားလည် ကိုယ်တော်ရှင်ရှိတယ်။ ထွေးပွေထားတယ်။ ဘုရားသခင်ရဲ့ နွေးထွေးတဲ့မေတ္တာ နှလုံးသားထဲ တဖြည်းဖြည်းဝင်ရောက်လာ ဝေဒနာတွေကို ပျောက်သွား ထွေးပွေခြင်းတွေ ပြည့်ဝခံစား ကျွန်တော်ကိုချစ်တဲ့ ဘုရားသခင်ရှိတယ်။ အမြဲရင်တွေနဲ့ နာကျင်နေချိန် အနာမှာ ကိုယ်တော်ရှင်ရှိတယ်။ နှလုံးကြေကွဲသူအနာမှာ ဘုရားသခင်သူရှိတယ်။ နှလုံးဒဏ်ရာများ ကုစားပေးသူ အနာမှာ ကိုယ်တော်ရှင်ရှိတယ်။ ခံစားချက်တိုင်းကို နားလည်ပေးသူ ကိုယ်တော်ရှင်ရှိတယ်။ ထွေးပွေ mvuhˇ chi g'awehˇ tuˬ a naˉ ma, hpyaꞈ hkiˬ tuˬ shiˍ leh, mvuhˇ tehꞈ yaꞈ myaˇ k'oˆ zaˇ piˇ tuˬ, a naˉ ma k'oˆ dawˇ shiˍ shiˍ tehꞈ, hk'e sha caˇ taiˍ g'awˬ naˉ leh piˇ tuˬ, k'oˆ dawˇ shiˍ shiˍ leh, htawehˇ pawehˇ htaˇ Liꞈ hpu bon hk'awꞈ daꞈ laˇ tuˬ ve ceˬ laˬ shaˍ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ ve, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 418, 418, Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai ve. Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai ve k'o, nawˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo maˇ k'awꞈ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a loˍ leh sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ. Ngaˬ hui Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve k'o, Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai veuˬ. Ngaˬ hui nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ tuˬ te ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hpehˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ Ngaˬ hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ geh jeˬ pfuhˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ to te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ suh piˇ lawˬ ve k'o, nawˬ hui g'a teꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Hpu taˇ shaw ve shaw chehˇ htaˇ, suh loˍ ka laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma Laˇ Yehˬ miˇ. Nawˬ htaꞈ pon ve k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ k'o, awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ cawˬ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh lo chehˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˬ ve pa taw, co ha maˇ sho gaˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˇ ngaˬ k'ai g'a tuˬ, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha heuˆ leh g'a nuˇ jaˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˇ ngaˬ k'ai g'a tuˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ, G'uiˬsha-oˬ. Puiˉ taˇ laꞈ sheh chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ pa yaˇ miˇ hui teˇ nyi le le k'ai kuiˬ la kuiˬ toˇ kuiˬ yeˬ kuiˬ awˬ yanˇ le hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ yaˇ miˇ hui htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ baˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw ve sheh haꞈ shaˉ laˇ ve teˇ pa taw awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ teˇ yanˇ htawˇ, yaꞈ nyi suhˍ co caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ pa yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ ve hkui paˇ lo ci laˬ htaˇ a hk'e le la maˇ heˆ leh, taˇ tuˬ a ciˉ yuˬ laˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi lehˬ, iˉ caˇ yaꞈ hk'aˇ nawˬ mvuhˇmiˬ lo kuiˬ teˇ kaˬ lo uiˍ yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ teˇ nyi hk'aˇ maˇ suh leh, yaˇ pa yaˇ miˇ hui geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ taˇ tuˬ ve teˇ geh teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hkawꞈ paˍ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. A poˍ hk'ai laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma Naˍjiˇraˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw paˉ lo mui taˍ ve leh yaˇ miˇ ma ehˉ hk'e hui ve, yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ceh. Yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ hk'e teˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ leh yawˇ chi aꞈ ma te le k'oˆ k'o, suhˉ veˆ ca vuiˬ ve ceh k'oˆ ve tcuh hk'aw k'ai leh le, suhˉ veˆ ca vuiˬ ve, suhˉ veˆ ca vuiˬ leh yawˇ tcuh hk'aw hk'aw loꞈ e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ veˆ hawˇ chehˇ ve a pi k'o ehˉ teˇ g'aˇ chehˇ laˇ ve ceh k'o hk'a te leh, yawˇ loꞈ e nyi teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo chaw aˬ htoꞈ ma ve suhˉ veˆ hawˇ le k'oˆ k'o, neˇ siˍ le, neˇ siˍ paˇ hawˇ ve a pi k'o ehˉ teˇ g'aˇ geh yawˇ chi hk'a dehꞈ nyi ceh k'oˆ le. Hk'a dehꞈ nyi leh, a pi chaw, yaˇ miˇ nawˬ maˇ heuˆ gaˇ le, a pi hawˇ ve suhˉ veˆ te daꞈ jaˇ vaˬ, neˇ siˍ paˇ ehˉ te chi daꞈ jaˇ k'oˆ piˇ ceh k'o, yawˇ chi tawˇ teˇ hkawehˇ maˇ yaw ceh. Hk'e te leh g'awˬ nyi leh, aˬ ma te le, a pi-oˬ, chi ve meh te, suhˉ veˆ te veˆ ve hk'aˬ ma le, neˇ siˍ paˇ te ve hk'aˬ ma le k'oˆ na piˇ ceh. Hk'e te leh, ngaˇ chi htehꞈ k'oˆ ceh yaˇ miˇ-oˬ, a pi hawˇ ve ngaˇ chi htehꞈ hawˇ ve k'oˆ leh, hk'e te yaˇ miˇ ehˉ oˇ chi le suhˉ veˆ oˇ neˇ siˍ paˇ teˇ hk'a dehꞈ nyi sheˍ leh, a pi k'o hk'a dehꞈ siˍ te ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ leuˆ tawˆ leh, shu aꞈ kehˉ nawˬ tiˉ ve suhˉ veˆ aꞈ yawˇ chi leuˆ tawˆ ceh k'o, leuˆ tawˆ leh leuˆ tawˆ chehˇ htaˇ a pi k'o chi awˬ hk'e yawˇ aꞈ nyi leh te piˇ ceh miˇ ehˉ chi aꞈ, nawˬ maˇ vuiˬ k'o kaꞈ taˇ laˬ k'oˆ piˇ ceh yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ve a pi hk'a dehꞈ siˍ te k'a nawˬ g'awˬ yuˬ tawˆ peuˬ k'o shu shaꞈ jaˇ-oˬ naˉ, nawˬ aˬ htoꞈ ma vuiˬ a te ve le k'oˆ kaꞈ nawˬ chi maˇ hpeꞈ laˇ k'oˆ ceh. Nawˬ maˇ vuiˬ k'o ngaˬ taˇ ca shu shaꞈ la k'oˆ leh a pi k'o chi hk'e k'oˆ piˇ ceh k'o hk'a te, yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ hk'e teˇ hkawehˇ maˇ k'oˆ, k'awꞈ caˉ ca ceh yaw, ca leh suhˉ veˆ yawˇ a pi k'o daꞈ jaˇ k'oˆ ve suhˉ veˆ te hpaˍ awˬ kaˬ lehˬ awˬ ve a ciˉ nawˬ tiˉ leh ve suhˉ veˆ te g'a ve chi awˬ hk'e ca leh hk'e te te peuˬ leh a pi k'o yawˇ chi oˇ htaˇ yawˇ k'oˆ piˇ ceh, a pi-oˬ, chi ngaˬ leuˆ tehˬ ve suhˉ veˆ shu aꞈ kehˉ daꞈ hk'a peuˬ tiˉ daꞈ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ kehˉ chehˇ maˇ daꞈ ve suhˉ veˆ te hehꞈ. Ngaˬ chi ma leuˆ tawˆ ve hk'aˬ nyiˇ maˬ cawˬ lo le, hk'aˬ ma cawˇ le k'oˆ leh a pi k'o na piˇ ceh hk'e te, a pi k'o chi kaꞈ g'awˬ shawˍ leh le a yaˇ miˇ ehˉ chi na piˇ ceh, yaˇ miˇ nawˬ meh htaꞈ ma te leh suhˉ veˆ daꞈ jaˇ ve cawˬ kaꞈ meh aˬ ma te leh shu aꞈ kehˉ chehˇ nawˬ tiˉ ve nawˬ yuˬ ve le k'oˆ leh na piˇ ceh. Hk'e te leh yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ hpeꞈ ceh, a pi-oˬ, nawˬ hawˇ a ve chi daꞈ jaˇ. Awˬ kaˬ nu ngaˬ ca nyi ve suhˉ veˆ kaꞈ saiˍ teˇ maˬ le le hk'aw ve suhˉ veˆ te chi daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ chi suhˉ veˆ a vuiˬ leh aˬ ma te tuˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ pa suh k'ai taˍ ve tuˍ hpfuh ngaˬ k'ai tuˬ ve ceh yaꞈ nyi chi. Yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ ngaˬ k'ai leh suhˉ veˆ oˇ ve chi ngaˬ pa tuˍ hpfuh hk'aw teh piˇ leh ngaˬ chi awˬ hk'e oˇ kaˬ lo bon lawˬ tuˬ te a ve. Hk'e pa taw leh suhˉ veˆ daꞈ jaˇ ve vuiˬ k'ai kaꞈ, oˇ gaˬ k'o mvuhˇ cha chiˇ jaˇ htaꞈ pa taw teˇ nyi ma k'o nawˬ tiˉ te mvuhˇ paˆ kaꞈ maˇ daꞈ-oˬ teˇ hkui-e ceh naˉ. Neˇ siˍ paˇ daꞈ ve chi teˇ hkui-e ceh, neˇ siˍ paˇ chi daꞈ g'a ve tuˬ ve ceh. Hk'e pa taw leh ngaˬ chi nawˬ ve suhˉ veˆ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ teh a leh nawˬ awˬ kaˬ nu chaw teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hawˇ piˇ g'a leh, ngaˬ awˬ pon a ciˉ nawˬ tiˉ hpehꞈ ve suhˉ ve hpehꞈ htawˇ kaꞈ mvuhˇ cha chiˇ a laˇ k'o chaw shaˍ lehˬ maˇ daꞈ e tuˬ ve naˉ. Hk'e htaꞈ pa taw ngaˬ suhˉ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ aˉ leh nawˬ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ daꞈ ve hawˉ k'oˆ leh a piˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ a ve ce. Awˬ yaˇ miˇ ehˉ chi ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ ve awˬ to aꞈ kehˉ shu awˬ to awˬ pon nyi ve yoˬ. Hk'e chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ to aꞈ ca shaw k'o yaꞈ nyi a co e lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Aˬ teˇ g'aˇ le le daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui nyi ma htaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to aꞈ kehˉ shu awˬ to htaꞈ shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve chi teˇ ceuˬ htawˇ ngaˬ hui teˇ geh cawˬ tuˬ awˬ pon a po ehˉ chi ve htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ sheˍ. Liꞈ hkawˇ kaˬ laˇ tuˬ ve pawˆ nehˬ lehˬ awˬ chawˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le cawˬ kaˬ lo gaˬ la taˍ ve, Ngaˬ hui bon lawˉ k'o peuˬ la taˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le geh teˇ geh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ naˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawˉ pon Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 13 awˬ lawˉ pon teˇ tawn. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 13 awˬ lawˉ pon teˇ tawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ taˇ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Haꞈ k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ ca heˆ-oˆ. Yaꞈ puiˉ-aˉ, Liꞈ hpu taw chi ve teˇ taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ haꞈ k'aˉ ve hk'aw shu htaꞈ ga piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve le yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 13 awˬ lawˉ pon teˇ tawn le hk'aˬ hk'e te leh taˍ hpehꞈ taˍ la, hk'aˬ hk'e te leh hpehꞈ tawˆ la taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kuˬ yuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ le, awˬ hkawnˍ shaw paˍ Maꞈhtehˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ hk'a leh awˬ le Maꞈhtehˍ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ Maꞈhtehˍ htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ-e ve yoˬ ceˇ. Yawˇ loꞈ-e leh le, hkui law teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ mui caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo a shu teˇ hpaˍ chi k'awꞈ laˬ le k'oˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hkawnˍ shaw hpaˍ teˇ hpaˍ leh venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ le, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi yawˇ geh lo laˬ ve yoˬ ceˇ. Laˬ leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mui-a ve hpui law awˬ hk'aw lo hk'a geh mui leh le, caˇ tuˬ caˇ chehˇ ve htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ na nyi piˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh nawˬ hui ve saˍ laꞈ chi mehˍ le, hk'e taw taw venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ leh le, yawˇ hui venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve tehꞈ shawˍ-a ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ geh lo hk'a geh mui caˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh le, tawˇ hkawˇ chi na nyi piˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ leh mui caˇ chehˇ ve le k'oˆ leh na nyi piˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve aꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, chehˇ sha ve chaw chi awˬ hk'a leh naˆ tsuhˇ maˇ loˍ ceˇ, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, naˬ ve chaw chi awˬ hk'a leh saˍ laꞈ g'oˍ loˍ ve yoˬ, naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ piˇ ve chi awˬ hk'a leh awˬ le, a sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ awˬ to chi awˬ hk'a leh yawˇ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ tuˬ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ le, tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ taˇ laˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ heuˆ gaˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ ceˇ haꞈ heuˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, haꞈ k'aˉ ve k'oˆ ve le, shu htaꞈ haꞈ k'aˉ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Chi ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve laˇ le. Maˇ shiˍ k'o nawˬ hui ca hiˉ-oˆ, ca hiˉ sheˍ k'oˆ leh le, oˇ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve chi awˬ hk'a leh awˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ yaꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ le yawˇ kuˬ yuˬ tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ kuˬ yuˬ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve g'a yaꞈ la taˍ ve chi awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a yaꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ leh le, k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmeˍriˍkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, Aˍmeˍriˍkaˍ သမ္မတ 16 g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Aˍbraˍhanˍ Liˍkonˍ chi awˬ hk'a leh, yawˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, ဆေးရုံဆေးခန်း teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh le, chaw teˇ hpaˍ naˬ ve chaw laˇ, maˇ heˆ leh suh ve chaw teˇ hpaˍ laˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh yawˇ chi awˬ hk'a leh awˬ g'aˇ ca piˇ ve ceˇ. Naˬ chehˇ gawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ k'ai leh tawˇ yaw piˇ ve, awˬ g'aˇ ca piˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ te ve. Oˇ hk'e te te ve chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ nyi gaˬ leh ceˇ, teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi hk'e le maꞈ bawˆ-e ve htaꞈ pa taw leh maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, naˬ jaˇ leh le suh la ngaw ngaw hpehꞈ chehˇ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le, maꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh awˬ g'aˇ ca piˇ la tuˬ awˬ pon gaˬ la ve yoˬ ceˇ. Hk'e te gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e te leh သမ္မတ lonˉ chi awˬ hk'a leh mui-a leh maꞈ yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Ngaˬ nawˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te laˇ tuˬ loˍ le k'oˆ leh na nyi piˇ ve ceˇ. Oˇ htaˇ maꞈ yaˇ ehˉ chi chi aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Ngaˬ pa ngaˬ e htaꞈ le liꞈ bvuhꞈ feu piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ e htaꞈ liꞈ bvuhꞈ feu piˇ gaˇ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ liꞈ a ciˉ bvuhꞈ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, chi hpaˇ ehˉ chi kaꞈ maꞈ yaˇ ehˉ chi kaꞈ le k'oˆ piˇ ve ceˇ, သမ္မတ chi hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ gaˇ ve le k'oˆ leh na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Chaw maꞈ yaˇ ehˉ chi kaꞈ haꞈ ve ngaˬ e-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ chi awˬ hk'aˬ leh awˬ le, maꞈ yaˇ te ve a pa taw leh le, kanˉ g'a te ve a pa taw leh, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ lo g'a gaˬ ve a pa taw leh, chi teˇ hkui g'a naˬ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te hk'e k'o yawˇ hk'aˬ hk'e htaˇ na la naˬ yawˇ maˇ shiˍ, maˇ heˆ leh na la naˬ g'a suh naˬ yawˇ maˇ shiˍ naˉ. Hk'e te pa taw leh, ngaˬ chi awˬ hk'aˬ leh maˇ na e la ve a hkiˉ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ mehˍ k'oˆ leh awˬ e a bvuhꞈ feu piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ le awˬ nyi ma teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o kaꞈ le, ngaˬ awˬ ta le yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ boˆ nu laˆ mehˍ k'oˆ leh, chaw chi hpaˇ ehˉ chi awˬ hk'aˬ te bvuhꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh, a pa neꞈ e hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, yawˇ chi awˬ hk'aˬ leh awˬ le naˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh chi hk'e ceh yaw g'a ve ceˇ. Hk'e te yaw g'a ve htaꞈ pa chi hk'e ceh yaw g'a peuˬ ve htaꞈ bvuhꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, သမ္မတ chi a ma te le k'oˆ k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ le liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ piˇ paˍ lehˬ, ngaˬ awˬ to သမ္မတ liꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh bvuhꞈ hk'e te bvuhꞈ piˇ a ve ceˇ. Oˇ ve bvuhꞈ piˇ a ve ceˇ, yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ le, maꞈ yaˇ ehˉ chi awˬ hk'aˬ leh awˬ g'a mawˬ ve naˉ, nawˬ mehˆ awˬ tehˬ awˬ na သမ္မတ lonˉ yoˬ laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh သမ္မတ lonˉ kaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ na chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve သမ္မတ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh nawˬ သမ္မတ lonˉ hpehꞈ k'o, ngaˬ ve laꞈ sheh aꞈ le a ciˉ g'awˆ tiˍ laˆ ne, ngaˬ a ciˉ k'uˉ tiˍ a laˆ ne, chi ve chi awˬ hk'aˬ leh ngaˬ awˬ pon awˬ g'aˇ k'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, သမ္မတ chi kaꞈ le yaˇ paˍ ehˉ chi ve laꞈ sheh htaꞈ g'awˆ leh le hk'a dehꞈ k'uˉ tiˍ a piˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, maꞈ yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ ve a shaꞈ chi awˬ သမ္မတ ve nyi ma k'a peu awˬ hk'aw lo, awˬ hk'oˆ lo le yawˇ chi awˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a sho taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, သမ္မတ lonˉ chi ve lehˬ le, haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve le shu awˬ hk'oˆ lo, haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ leh, yawˇ chi awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, teˇ ceuˬ le le cheuˬ jaˇ-oˬ ve, puiˉ jaˇ-oˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ shiˍ jaˇ ngaˬ puiˉ jaˇ-oˬ ve k'oˆ leh le, nyi ma taˇ uiˍ chehˇ loˬ. Le maˇ chi hk'e ceh te leh maˇ peuˬ lawˬ. Chi ve သမ္မတ lonˉ hk'a shuˍ shuˍ le, သမ္မတ lonˉ yawˇ shaw ngaˬ သမ္မတ lonˉ hpehꞈ pa taw leh ngaˬ nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh ga laˇ-oˬ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ chi awˬ hk'aw leh nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve maꞈ yaˇ ehˉ htaꞈ ga piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo le g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ a ciˉ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ awˬ lawn le ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ 25 te leh 37 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve le, shu htaꞈ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ dawˇ nyi leh ca k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ce daꞈ ve Saˍmaˍriˆ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw leh le, a yeˇ uiˍ jaˇ ve le awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ le Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon te ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ daꞈ ve. Hk'e htaꞈ pa taw leh chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ chi chaw chi hpaˇ htaꞈ dawˆ hpehˇ aˉ piˇ ve le, aˉ poꞈ teˇ hpaˍ k'ehˆ yuˬ k'ai ve, dawˆ hpehˇ piˇ aˉ ve. Hk'e k'o suh la paˇ neˇ te htaˇ yaꞈ k'aw jaˇ lo hk'e te baˬ piˇ ve le, yaꞈ k'aw paˇ lo hk'e te baˬ piˇ ve. Chi ve hk'e te baˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le bon kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ chi yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ hpanˍ k'ai ve chaw naˬ chi teˇ g'aˇ mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ chi maˇ ga piˇ taˉ baˬ piˇ ve. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve Leˍviˆ chaw, Leˍviˆ chaw kaꞈ le G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ htaꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi chaw chi hpaˇ yawˇ mawˬ ve, suh la paˇ neˇ ve chaw teˇ chi hpaˇ mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi maˇ ga piˇ taˉ k'awꞈ baˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ a shu le k'oˆ k'o, Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ chaw chi awˬ hk'aw lo le, yawˇ hpanˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw naˬ chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve, oˇ suh la paˇ neˇ law yawˇ ve awˬ to teˇ hpaˍ kaꞈ le naˬ jaˇ-oˬ law le. Hk'e htaꞈ pa taw leh yawˇ chi awˬ hk'aw lo haꞈ k'aˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ce, yaꞈ e leh aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ geh yuˬ la ve naˍ manˇ leh le a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ keu leh naˬ chaw naˬ le chi, chaw hk'awˇ dawˆ piˇ ve chaw naˬ, naˬ kuiˬ awˬ hk'aw kuiˬ awˬ hk'a dehꞈ tsuhˇ baˬ leh hk'a dehꞈ shehˍ piˇ leh le, hk'a dehꞈ htiˆ piˇ leh le, hk'a dehꞈ htiˆ peh piˇ ve htiˆ piˇ sheˍ leh, piˉ laˬ awˬ hk'oˆ lo chiˇ taˆ sheˍ leh, hkehˉ chaw haˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ mehˍ k'oˆ leh hpu baꞈ le nyiˇ htehꞈ yuˬ piˇ-a ve, nyiˇ htehꞈ yuˬ piˇ leh le maˇ lawꞈ sheˍ k'o kaꞈ ngaˬ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ le yawˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ le, Yuˇdaꞈ chaw leh Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve chi awˬ canˇ paˍ lonˉ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ nyi, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ maˇ nyi g'a daꞈ ve le, canˇ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi beuꞈ teˇ co-e hk'e le ngaˬ hui chaw paˉ teˇ yehˬ leh oˇ paˉ teˇ yehˬ yaꞈ daꞈ ve chaw oˇ hk'e le ceh maˇ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw ceuˬ chi teˇ ceuˬ leh oˇ teˇ ceuˬ le maˇ nyi gaˇ ve k'oˆ leh yaꞈ daꞈ ve chi hk'e le ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ hui ve awˬ chi awˬ hk'aw leh teˇ co-e peuˬ teˇ co-e le awˬ co-e awˬ caꞈ nawˬ hui Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve ngaˬ hui nyi g'a ve maˇ heˆ, nawˬ hui Saˍmaˍriˆ chaw chi awˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw k'oˆ leh Yuˇdaꞈ chaw hui chi hk'e te shawˍ taˍ leh canˇ paˍ lonˉ hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ hui chaw ceuˬ teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ te daꞈ, tawˇ kaꞈ maˇ yaw daꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ lawn ehˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suh la paˇ neˇ ve le, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ ga piˇ taˉ ve chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui canˇ paˍ lonˉ tehꞈ shawˍ taˍ ve Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw lo le, chi hk'e le Yuˇdaꞈ chaw ngaˬ maˇ ga piˇ gaˇ kaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ le. Chi ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ ve canˇ paˍ lonˉ law kaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ, awˬ chaw chi teˇ g'aˇ chi ngaˬ ga piˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ law k'oˆ ve htaꞈ yawˇ chi awˬ hk'aw lo shiˍ leh ga piˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ leh shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leuˉ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ geh lo cawˬ ve le, aˬ htoꞈ ma cawˬ le, yawˇ geh lo hpu baꞈ nyiˇ htehꞈ leh le, a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, naˍ manˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, yawˇ ceuˬ ve yawˇ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ naˬ chehˇ ve chaw chi htaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi ga piˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve, awˬ lawn ehˉ chi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn ehˉ chi ve lehˬ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve, daꞈ henˇ yuˬ kuiˬ uiˍ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve, haꞈ k'aˉ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'a leh nawˬ leh ngaˬ leh chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ leh k'oˆ leh fuiˍ pehˬ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ leh ngaˬ leh chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ leh k'oˆ leh fuiˍ pehˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Loˍ ve chaw htaꞈ le ga piˇ taˉ ve, loˍ jaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, yawˇ awˬ to kaꞈ shu htaꞈ ga piˇ g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw leh le, loˍ jaˇ, ga piˇ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ taˉ ve daꞈ ve Saˍmaˍriˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, nawˬ chi awˬ hk'a leh awˬ shaˍ naˆ leh, nawˬ chi awˬ hk'a leh awˬ shaˍ hpfuhˇ leh, nawˬ chi awˬ hk'a leh awˬ le maˇ daꞈ leh nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ ga laˇ gaˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo maˇ g'a cawˬ piˇ. Nawˬ leh ngaˬ hui chi awˬ hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ daꞈ leh nawˬ htaꞈ maˇ ga laˇ gaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui geh lo maˇ g'a cawˬ piˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ fuiˍ maˇ pehˬ ve awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ hpaˍ shaˍ le hk'e k'o, mvuh ve tehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh le fuiˍ pehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ cawehˬ te leh shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve law k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ maˬ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu ve awˬ lawn htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, Moˉseˍ leh Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve awˬ lawn chi ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ a ve, Moˉseˍ a shu le k'oˆ leh na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ chi awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ g'a te chehˇ kuiˬ awˬ shiˍ tawˆ la shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ shiˍ ve yoˬ le. Chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ chi awˬ hk'a leh Moˉseˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'awꞈ uiˍ la ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ le leuˇ k'ai chehˇ ve law. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui chi awˬ lawn chi ve htaꞈ tcuhˉ caꞈ maˇ k'oˆ le, Moˉseˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shu ve awˬ ceˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ aˉ chi awˬ hk'a leh awˬ le, Moˉseˍ chi awˬ hk'a leh awˬ le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve, teˇ hkawˇ k'o Heˍbrehˇ chaw k'oˆ leh k'oˆ ve le. Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve, hk'e k'o yawˇ chi awˬ hk'a leh awˬ le, a shu ve yaˇ paˍ hk'a shuˍ g'a k'awꞈ teꞈ uiˍ la le k'oˆ k'o, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve le, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve awˬ yaˇ paˍ hk'e le te leh yawˇ chi g'a k'awꞈ uiˍ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a bawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui geh lo awˬ ceˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ le, Heˍbrehˇ chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, yaˇ paw ve teˇ yanˇ htaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ tiˉ paw ve, oˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ tiˉ paw ve a yawˇ hui g'a mawˬ ve, oˇ chaw chi teˇ ceuˬ hawˉ hk'aˆ paˍ tiˉ paw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ nyi k'o, chaw chi teˇ hpaˍ uiˍ la k'o ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ laˇ tuˬ ve, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ le g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ le, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ le Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi awˬ hk'aw leh yawˇ kawˆ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ Moˉseˍ chi g'a paw la taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi aˬ htoꞈ ma te le, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ le yaˇ paw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ pehꞈ ve hpehꞈ ve chaw chi teˇ hpaˍ k'o hk'a leh hk'a peu-eˬ tiˉ pehˍ piˇ le, hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ piˇ k'oˆ leh le, oˇ niˬ laˇ iˉ kaˆ g'uiˬ ma awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ le, hk'a peu-eˬ dawˆ pehˍ piˇ k'oˆ leh le, aˬ meˆ piˇ ve tawˇ piˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ chi g'a paw la taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Moˉseˍ yawˇ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon awˬ e chi awˬ hk'aw leh le hk'awꞈ lawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ keu leh oˇ lo de awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ g'uiˬ, iˉ kaˆ lawˬ le, iˉ kaˆ lawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve lo de awˬ hk'aw lo kaꞈ le keu hk'a dehꞈ ca faˉ taˍ piˇ a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le jawˇmawˇ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh laˬ leh iˉ kaˆ ca liꞈ guiˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le yawˇ hui iˉ kaˆ lawˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ liꞈ guiˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'awꞈ lawˇ teˇ maˬ le lo ce la chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ hui chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma ve naˍ k'oˆ leh yawˇ hui shiˍ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh le ca nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ lawˬ le. Yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi awˬ hk'aw leh yawˇ shiˍ ve chi ve lehˬ Heˍbrehˇ, Heˍlaˍsaˆ chaw hui ve le, Heˍlaˍsaˆ chaw hui ve yaˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve yaˇ ehˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve. Yawˇ shiˍ ve yoˬ. Hk'e te pa taw leh yawˇ chi ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo le ga piˇ taˉ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ hk'a shuˍ te leh le, yawˇ ve yaˇ paˍ hk'a shuˍ te leh yawˇ k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi awˬ hk'aw leh, oˇ yaˇ paˍ ehˉ chi ve le, Moˉseˍ k'oˆ ve yaˇ paˍ ehˉ chi ve chi aꞈ, yawˇ chi awˬ hk'aw leh, oˇ yaˇ paˍ ehˉ chi ve chi yawˇ maˇ ga piˇ k'o a shaꞈ g'a shoˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ chi awˬ hk'aw leh yaˇ paˍ ehˉ chi ve htaꞈ g'awˆ hu piˇ taˉ ve le. Awˬ meh kaꞈ Moˉseˍ k'oˆ leh meh piˇ ve awˬ hk'aw lo, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ hui ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ tcuh leh uiˍ la taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ chi awˬ hk'aw leh le, chaw ceuˬ maˇ fuiˍ le, awˬ htaiˍ maˇ fuiˍ ve awˬ hk'aw lo le, Heˍlaˍsaˆ chaw hui ve yaˇ ehˉ le, yaˇ ehˉ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ chi ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ haꞈ shaˉ piˇ taˉ ve, g'awˆ hu piˇ taˉ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ chaw awˬ e lonˉ hpehꞈ ve le, Moˉseˍ awˬ e te maˇ g'a ve awˬ vuiˬ chi htaꞈ yawˇ ga pfuhˇ piˇ taˉ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ga pfuhˇ daꞈ-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, Hkriꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui te biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh le, awˬ e teˇ g'aˇ te maˇ g'a ve awˬ vuiˬ le, haꞈ shaˉ maˇ g'a-o ve awˬ vuiˬ chi htaꞈ yawˇ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga pfuhˇ piˇ taˉ ve, g'a ga taˆ piˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn chi ve teˇ maˬ kaꞈ le, yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ k'ai taˍ ve daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw tawˇ pa haˉ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Moˉseˍ htaꞈ le jawˇmawˇ yaˇ miˇ haꞈ shaˉ piˇ ve, g'awˆ hu piˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo, chaw ceuˬ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo, ga ha k'aˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ chi awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ pa chi awˬ hk'aw lo tiˇ pehˍ piˇ mehˍ k'oˆ leh le, tawˇ piˇ-a ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ pa ve tawˇ htaꞈ le hehꞈ hkehˉ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ ehˉ chi ve htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ piˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ haꞈ shaˉ piˇ taˉ ve yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ hk'aw lo, teˇ nyi gaˬ k'o le yawˇ hui ve chaw ceuˬ shu ve, yawˇ hui ve shu geh lo awˬ ceˬ te chehˇ ve htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ g'a ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ maˇ shiˍ taˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ chi lehˬ le, yawˇ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ taˉ ve chi ve chi awˬ hk'aw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ le, teˇ chaw ceuˬ Chi awˬ hk'aw lo shu ve awˬ ceˬ g'a te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, ha k'aˉ puiˉ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ hui htaꞈ shu k'awꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo nyi a nyi le, ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh le, ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ-oˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ le yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ htaˇ သမ္မတ liꞈ nkuˇ hk'a shuˍ shuˍ le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shu ga piˇ puiˉ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw hk'a shuˍ shuˍ leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ chi awˬ hk'a leh chaw ceuˬ maˇ shuˍ, ngaˬ chi chaw ceuˬ maˇ shuˍ, hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ le, nawˬ maˇ daꞈ leh ngaˬ awˬ daꞈ leh k'oˆ leh, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ caweh te leh, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ taˍ leh shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ taˇ shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ heˆ naˇ naˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ loˍ chehˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ shiˉ le le nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, nawˬ geh lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ teˇ shiˉ le le nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ g'aw yuˬ sheh yuˬ pon laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh teˇ yanˇ peu teˇ yanˇ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui g'a tuˬ awˬ pon g'aw yuˬ sheh yuˬ pon laˇ taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve g'a g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui veuꞈ dehꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, ha k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ lo ngaˬ hui awˬ pon ca hkanˍ suh la taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ shu awˬ htaꞈ ha k'aˉ piˇ puiˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu yaˇ ehˉ yaˇ duˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve yoˬ. Loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve awˬ bon, co ha hpawˇ lo ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chi ve hk'a shuˍ shuˍ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ 12 tanˇ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a hpeꞈ peuˬ leh g'aˇ g'a jehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'aˇ g'a jehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh shiˍ tuˬ loˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ g'a henˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hehˆ paˍ liꞈ henˇ chehˇ ve, Kaˇlaˇ hpu liꞈ henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, laiˉ ceuˬ ve liꞈ teˇ hpaˍ henˇ chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha leh dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ nyi k'o a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ ve g'aˇ va g'a caˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha leuˉ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, laiˉ ceuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ jiˆ gaˬ la ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Hk'a kaꞈ g'a te ti lo g'a chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vuiˬ dehꞈ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hawˉ lo a shaꞈ maˇ g'a teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ gaˬ la chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu yaˇ ehˉ yaˇ duˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ leh kanˉ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˬ. G'a te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh cawˬ tcuh laˇ-oˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ. Ceˇ caˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ. Ceˇ caˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh g'aw nyi chiˇ mvuh puiˉ ve yehˬ k'a yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ. Ceˇ caˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon leh loˍ chehˇ ve bon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ suhˉ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ nawˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo leh hk'a geh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la taˍ ve uiˍ yaˇ e yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon maˇ k'oˆ, online hk'oˆ lo te leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ yaˇ g'a taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ k'ai kuiˬ la kuiˬ henˇ kuiˬ jawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a geh G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve lawˬ ve hkawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a na yuˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve g'a iˉ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ la leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ la lawˬ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ k'oˆ ve hk'aw G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ yaˇ g'a taˍ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e leh g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le le k'o G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˬ. Bon ca shiˉ ca la ve teˇ g'aˇ le le k'o kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˬ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ shaˍ. Meuˇ hk'awˇ meuˇ ve awˬ hk'aw lo hpu veˆ lawˇ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ geh teˇ geh le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ sheˍ. Shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw ve htaꞈ ngaˬ hui KLBA venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh le ngaˬ hui a hpawehˇ choˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ g'aw hk'awꞈ daꞈ laˇ tuˬ ve yawˇ hkeˍ behˆ le hoꞈ naˇ lo chehˇ ve yawˇ hkeˍ behˆ hpehꞈ ve yoˬ. A poˍ hk'ai laˇ tuˬ ve chi beuꞈ uˉ k'awꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, saˍ laꞈ ma na jeˇ ra hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le g'a ga chiˇ aꞈ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ g'aˇ k'a ve nyiˇ g'aˇ k'a ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ hpaˍ, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ ve teˇ htaˇ teˇ naꞈ laˬ leh le, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ ca taˆ e la leh k'a chiˇ mvuh la sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ pon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ lawn maˇ tawˆ k'ai sheˍ htaˇ, kaꞈ mvuh liꞈ teˇ maˬ ka taˉ tuˬ ve kaꞈ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 315, 1 leh 4 htaꞈ tiˉ ka ve yoˬ. Ca maw pon g'a teˇ tcuh leh ka sheˍ.